féile na báistí I mé firsta lán le gachsáis imachta. Iniu táimeigh freastal ar sus agus scéaltaí don na páistí níos dóige. Good. Sin. Is. Yeah. Well, sus agus scéalta sin chun an láróla tugamsa don éile. Mar deirtar susatón agus síon tú síos ar málaí comportach agus réanann sibhlór in dhéalaigh nó an méarla. Chuidir mó an dhéalaigh agus léim san scéaltaí dóibh just le sus a bheith acu in dhéanaine na réimsí rudaí a tugaí. Leid de rudán agus fatha. Seo leat siar ag an láhan go bhhaigim tú híon ar sa gráine agus siar chríomh le thugla. An cinneal téama teagil den láinú na rudaí bhain leis an spás. So inniu tá sé tísan sin deanú rockhead agus planhead sethe bagad difriúla. Le linn an blion omlan bíon an chlár socraithe ag muir young arts atá mar chuidir lárnach don éile agus bíon siad sanna ggóil hartar na seoinna agsúla agus i gcairt an néo sin maiid don éile. Chuidir mór donna seoinna tá álas go mar, but mar éan tú éile faoi suirleacht an pláiste tá omlan difriúlan, tan dréachtan leis an fuamathe rudaithe difriúil, so cé mé rá gur aana sásta agus gohain siad soltá sin chun den rud is fearra bhí ag súil le fecail ar nuair taigeann siad dús agus réifhain is scéal.